A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wasyarihun rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid dharaini amin ya rabbal alamin. Ahmaduhu ablagha hamdin ay anhahu wa akmalahu wa azkahu ay anmahu wa ashmalahu ay a'ammahu al-ma'na asifuhu bi jami'i sifatihi. Iz kullu minha jamilun wal qasdu bizalika ijadul hamdil mazkuri wa huwa ablaghu min hamdihil awwali wa zalika awqa'u fin nafsi min haisu tafsilihi wa fi hadisi muslimin wa ghairihi innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ay nahmaduhu li'annahu mustahiqqun lil hamdi wa ashhadu ay a'lamu an la ilaha ay la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallahu al-wajibul wujud al-wahidul ladzi la ta'adduda lahu fala yanqasimu biwajhin wala nadhira lahu fala musyabahatin bainahu wa baina ghairihi biwajhin al-ghaffaru ay as-sattaru lizunubi man arada min ibadihil mu'minina fala yudhiruha bil iqabi 'alaiha walam yakul al-qahhar badlal ghaffar li'annal ma'nal qahhar ma'khuzun mimma qablahu iz min sya'nil wahidi fi mulkihi al-qahru ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduhu, aku puji akannya Allah. Ablagha hamdin, akan semubalaghah puji. Artinya anhahu, akan sehabis-habisnya puji. Wa akmalahu, dan akan sesempurnanya puji. Wa azkahu, dan akan, makna azkahu ay anmahu, akan bertambah-tambahnya puji. Wa ashmalahu, makna ashmalahu a'ammahu, akan seumum-umumnya puji. Al-makna bermula makna asifuhu, aku sifatkan akannya Allah bi jami'i sifatihi, dengan sekalian sifat-sifatnya Allah. Iz karena kullu minha, bermula tiap-tiap minha daripadanya sifat-sifat, jamilun itu kebagusan, wal qasdu bizalika, dan bermula maksud bizalika dengan demikian, ijadul hamdil mazkur, itu menjadikan pujian yang telah disebutkan akan ianya pujian. Wahua, dan bermula dianya kata-kata ahmaduhu, ablaghun itu lebih mubalaghah ianya kata-kata ahmaduhu, min hamdihi, daripada pujinya Allah yang pertama. Wazalika, dan bermula demikian. Nah, tinggal makna hana. Wazalika, dan bermula demikian. Demikian puji yang pertama. Auqa'u fin nafsi, itu lebih meresap ianya puji yang pertama
fin nafsi di dalam jiwa, min haisu tafsilihi daripada sekira-kira merincinya puji, daripada sekira-kira tafsilihi rinciannya puji. Dan pada hadis Muslim wa ghairihi dan selainnya hadis Muslim. Toh teman hadis Muslim dan selain hadis Muslim, inna hamdalillah, sesungguhnya pujian lillah itu mustahak bagi Allah. Nahmaduhu, kami puji akannya Allah. Nasta'inuhu, dan kami minta pertolongan akannya Allah. Artinya nahmaduhu, kami puji akannya Allah, li'annahu, karena sesungguhnya Allah mustahiqun lil hamdi, itu yang berhak ianya Allah lil hamdi, bagi pujian. Jadi oleh musannif, itulah Imam Nawawi, karena matan, itulah matan minhaj. Ahmaduhu nekun oleh Imam Nawawi, long puja akan Allah akan sehabis-habis puja, dan long puja akan Allah akan sesempurna puja, dan long puja akan Allah akan mutamah-tamah puja, dan long puja akan Allah akan seumum-umumnya puja. Jadi oleh musannif, nu puja Allah di sini iaitu nu pakai dengan jumlah fi'liyah. Musannif nu puja Allah di sini nu pakai dengan jumlah fi'liyah. Dilikat kali juga musannif nu puja Allah alhamdulillah dengan jumlah ismiyah. Sedangkan hino nu puja Allah oleh musannif dengan jumlah fi'liyah. Maka menyatakanlah hino nu habis mandum oleh musannif, iaitu hotel nu puja Allah nu pakai mandum sifat-sifat, sehingga sampai nekun long puja Allah akan sehabis-habis puja. Makna sehabis-habis puja, tekun sehabis-habis hanale onlinyan katruk bak batasan yang sesudah batasan itu tidak adalah lain. Makanya nu puja Allah oleh musannif akan sehabis-habis puja, katruk berarti bak batasan terakhir. Kemudian long puja Allah akan sesempurna puja. Makna sesempurna puja adalah kamal, jadi sempurna. Tekun dengan sempurna berarti pujian yang paling sempurna, sesempurna puja. Maka dipuja oleh Tengku Musannif ino dengan sesempurna puja. Habis mandum ubena pujian. Ya. Kemudian wa azkahu nu persifat oleh musannif long puja Allah akan mutamah-tamah puja. Dalam arti kata puja yang hana akhir. Berarti mutamah-tamah. Ya. Kemudian wa asmalahu, mana asmalahu a'ammahu, akan mengumuminya puja. Mandum berarti nu puja Allah oleh musannif akan seumum-umum pujian. Maka menyatakan hino hampir sama menyatakan ahwa tenekun oleh musannif wa akmalahu, sesempurna puja, wa asmalahu, seumum-umum puja. Akan tetapi katente sesuai dengan yang kata buat diketahui likat. Hawen kena khalen anil haswi wa tatwil. Kitabnya sunyi daripada haswen wa tatwil. Ziyadah yang tidak berfaedah hana dalam kitabnya. Kerana awat kanumai oleh musannif nyo na makna yang berbeza. Makanya awat kenipat long puja akan Allah akan sesempurnakan, akan sesempurna puja. Maka maksudnya di sini adalah akmal, kamil dari segi pujian, tinjauan kepada zat pujian, diri pujian. Berarti pujian di antara pujian-pujian, nok-nok pujian, maka nyo pujian yang paling sempurna. Sedangkan ahwate nekun oleh musannif long puja akan Allah
akan seumum-umum puja, maka kembalinya adalah kepada seluruh nikmat. Ubena nikmat yang dijo oleh Allah kepada kitanya, nya umumi mandum. Maka dipuja oleh musannaf akan seumum-umum, long puja Allah akan seumum-umumnya puja. Maknanya segala bentuk nikmat yang Allah berikan kepada kita hamba, maka oleh musannaf gepa habis mandum puja teruk kenan, mandum umum. Makanya mufhum daripadanya wataikun akmal, maka kembali kepada diri pujian. Sedangkan wataikun dengan asmal maknanya a'am, maka kembali kepada seluruh pemberian nikmat Allah. Ya, yang menan dikandung oleh makna ya, akmal dan a'am. Jadi lebih jauh jangkauan a'am, mengumumi kepada seluruh nikmat. Munyo akmal hina mencakupi ataupun sempurna dari segi diri pujian ubena pujian-pujian, makanya dipakai adalah sesempurna pujian. Ya, sedangkan a'am asmal mencakupi semua nikmat. Ya, berarti lebih luas jangkauan asmal ketimbang daripada akmal. Ya, makanya munyo akmal kembali kepada diri zat pujian, bunyo terkedi asmal kembali kepada semua ataupun seluruh nikmat yang Allah berikan. Ya. Nyan kah? Nyan ban hai tunggu. Kah. Kemudian al-makna, bermakna bermula makna itu aku sifatkan akannya Allah dengan sekalian sifat-sifatnya Allah. Makna daripada pujian ahmaduhu ablaghu hamdan wa akmalahu wa azkahu wa ashmalahu, ablagha hamdan wa akmalahu wa azkahu wa ashmalahu, maknanya adalah kun musannaf long bersifat akan Allah dengan sekalian sifat-sifat. Mandum nu pegah. Yang pertama anha, sehabis-habis pujian. Yang kedua akmal, azkah, asmal, mandum dengan sekalian sifat-sifat Allah. Pakamunan is al kullu minha, karena tiap-tiap daripada sifat itu jamil. Karena ubena sifat-sifat ilikat yang kalau disebut yang adalah jamil. Pemana jamil? Kebagusan. Ketika sesuai dengan puja. Ataupun puja adalah as-sana'u ala Allah bijamil. Kau yang mana tak ada puja. Makanya hina ataupun ablagha hamdan yang sifat, akmalahu, azkahu, asmalahu yang sifat. Mandum-mandumnya adalah yang merupakan adalah kebagusan. Tipu puja mandumnya. Pakam puja? Karena yang gekun dengan puja adalah as-sana'u 'ala Allah bukan bil jamil. Kaya kan? Adapun bil wasfil jamil. Sanjungan di atas Allah dengan kebagusan. Berarti mandum-mandum. Yang kenyan maksud ataupun makna daripada ahmaduhu itulah bersifat dengan sekalian sifat yang kalau disebut, karena mandum-mandumnya adalah bentuk daripada sifat yang baik ataupun kebagusan yang sesuai dengan makna puja. Itulah al-wasfu bija, al-wasfu 'ala Allah bijamil, mempersifat dati Allah dengan kebagusan. Ya, benar. Dan kailah kah nyan maksud daripada ahmaduhu wa ashmalahu, nyan lagi yan. Ya. Kah kah kemudian nyo simak upah. Dianya ahmaduhu, ya, aku puji akannya Allah. Nyan kata-kata ahmaduhu gu puja dengan fi'liyah. Dianya kata-kata ahmaluhu nyo lebih mubalaghah ketimbang daripada pujian yang pertama. Ya, ketimbang daripada pujian yang pertama. Ya, makanya dianya ahmaduhu itu lebih mubalaghah daripada pujiannya Allah yang pertama. Yang pubah Allah, pubah musannif apa? Bab musannif. Ya. Berarti punya tinjau bab musannif, maka tinjau musannif nu puja dengan alhamdulillah. Berarti punya tinjauan kedih bab Allah, berarti memuji Allah dengan yang pertama. Ya. Jutnya nya kira-kira itibar. Maka ino ahmadu nyo lebih mubalaghah daripada
puji Allah yang pertama. Kah? Toh yang pertama, epa hotel puji Alhamdulillah bermula semua pujian itu mustahak bagi Allah. Maka lebih mubalaghah ahmaduhu, puja dengan ahmadu. Lebih mubalaghah puja ahmaduhu. Kah? Kailah? Sedangkan yang pertama, puja yang pertama, nyo lebih auqa fi nafsi, lebih meresap di dalam hati. Pujian yang pertama alhamdulillah, nyo lebih mubalaghah ataupun lebih meresap di dalam hati, lebih menyum dalam hati, dalam jiwa. Kiba lebih menyum dalam jiwa min haitsu tafsilihi, sekira-kira merincikannya pujian. Ya, sekira-kira merincikannya pujian. Ya, makanya mana ilikat kena ahwatanukun oleh musannaf alhamdulillah. Kaya kan? Ahwatan geplah de wa huwa al-wasfu bi jamil id al-qasdu biha as-sana'u 'ala Allah bi mazmuniha min annahu malikun li jam'il hamdi minal khalqi au mustahiqun li ayyahmaduhu. Kaya? Maka nyo ahwatan puji yang pertama, nyo nepegah lebih auqa, lebih meresap dalam jiwa. Sekira-kira rinciannya puji. Coba mana rincian puji? Makna daripada rincian puji, gak ta'yin puja. Gak ta'yin puja. Ya, tau ta'yin puja. Wate nepegah Allah Ta'ala malikun. Kenapa malikun? Min annahu malikun li jam'il hamdi, ya pemilik puja ba Allah, iaitu dengan perantaraan lam huruf jar alhamdulillahi. Jadi ya pemilik puja, kepada Allah melalui perantaraan huruf jar, maka pujian dengan yang pertama dengan jumlah ismiyah alhamdulillah itu lebih meresap di dalam jiwa. Bahkan karena semua pujian kita permilikkan pada Allah, iaitu melalui perantara huruf jar, maka lebih meresap di dalam jiwa dengan pujian jumlah ismiyah. Dan kailah teman nuku kiban kaino kengka menentangnya epat pun gepegah munyo puja ngan ahmaduhu nyan lebih mubalaghah wa huwa ablaghul min hamdil awal. Puja ngan ahmaduhu nyo lebih mubalaghah, lebih berat ketimbang puja yang pertama alhamdulillah. Sedangkan puja yang pertama kagepegah lebih auqa fi nafsi, lebih meresap di dalam jiwa nyan kiban. Maka gepegah dikala dalam Qalyubi, pujian ahmaduhu nyo lebih mubalaghah daripada pujian alhamdulillah, artinya min haitsu an-nafi tajaddud, daripada sekira-kira bahawa sungguh sabit padanya pujian dengan ahmaduhu itu tajaddud. Mana tajaddud pu sebaru kan? Itu sebab bukan pembaharuan judakan sebaru ila ghairi nihayah, kepada ataupun hingga ketiadaan penghabisan ma'a wasfihi beserta persifatnya Allah dengan sifat-sifat yang sempurna yang telah terdahulu. Nyo harus terkopi leh. Ingat, pujian alhamdulillah nyo lebih auqa fi nafsi. Kai leh. Pakai lebih auqa fi nafsi, tinjauannya sekira-kira gak tafsirkan puja tersebut, iaitu semua pujian milik bagi Allah. Nampak? Gerincikan. Berarti semua pujian itu milik bagi Allah, iaitu dengan kepakai lam, lah perantaraan huruf jar, telah alhamdulillah. Sedangkan guna kepegah puja ahmaduhu lebih mubalaghah ketimbang daripada puja yang pertama dengan alhamdulillah. Yang rakna lebih mubalaghah. Maka apa ada depu? Rad ba ahmaduhu yang berfaedah kepada tajaddud. Tajaddud hingga kepada hana batas. Yang lagi kan? Berarti orang takun ahmaduhu, aku memuji akannya Allah. Orang takun aku memuji akannya Allah, maka selalu hana batas, aku puji sampai hingga tanpa penghabisan. Makanya punya jumlah ismiyah dia berfaedah tajaddud. Nyan kata apa? Kemudian juga ahwat puji ahmaduhu
hinan nak kait dengan ubena sifat-sifat kesempurnaan Allah. Dah ablagha hamdin akmalahu azkahu asmalahu. Makanya awata sifat Allah dengan sifat-sifat yang sempurna yang lagian sehingga pujian dengan ahmaduhu lebih berat ataupun lebih mubalaghah ketimbang daripada pujian alhamdulillah. Ya, kaileh. Kemudian lanjut dulu. Wal awalu, dan bermula pujian yang pertama auka'u. Apa mana auka'u? Artinya aksaru tamakunan. Lebih banyak nisbah tamakun min haisu tafsilihi. Lebih banyak nisbah tamakun daripada sekira-kira tafsilnya pujian. Artinya takyinnya pujian bil malikiyah ataupun istihqaq. Sedangkan pujian yang pertama alhamdulillah nya lebih auqa. Mana lebih auqa? Lebih le ataupun menyai luar ke lebih meresap, lebih auqa di dalam jiwa. Sekira-kira gak pertayan puja dengan malik. Berarti Allah Taala malikul hamdi, pemilik bagi sekalian pujian. Kemudian ya Allah Taala juga nak perhatikan adalah si mustahik. Mana si mustahik? Semua berarti pujian. Bagaimana kilikan? Tegaplah likan. Mustahik li ayyahmaduhu. Mustahik bagi bawa memuji oleh mereka itu hamba akannya Allah. Berarti berhak semua hamba Allah memuji Allah. Maka seginya lebih auqa binafsih. Kemudian menyertakan rad malikiyah dan istihqaq nyan adalah lebih auqa fi nafsih wa hadzal makna maujudun fil akhar aidan. Dan bermula ini makna itu diperdapatkan pada yang lain pula. Berarti makna daripada istihqaq ataupun benar malikiyah, pertayan dengan malikiyah, nyo juga berada pada pujian yang lain. Toh ba ahmaduhu. Nampak faham? Berarti dalam pujian ahmaduhu hinan juga na dikandung malikiyah, na dikandung istihqaq ataupun mustahik. Di Allah Taala yang berhak dipujikan ataupun pujian makhluk berhak kepada Allah ataupun Allah Taala pemilik bagi semua pujian. Dalam ahmaduhu itu juga terkandung. Dalam ahmaduhu juga terkandung. Makanya dia itu lebih mubalaghah ketimbang daripada pujian yang pertama. Ya, karena kepegah ini alasan ya annahu min jumlatil umum. Ya, wasifahu al-mufid laha. Ya, berarti di dalam jumlah ahmaduhu nyan hinan juga kana tafsil hinan toh malikiyah ataupun istihqaq. Kah? Ya. Nyan kai deh. Kale hinan? Yo. Berarti boleh kan yang puja pun yang lebih tafsir. Sedangkan punya puja kedua kan di jawab lebih umum. Kemudian kalau kita puja pun yang lebih tafsir kan mana maksud ji? Kan puja pun lebih tafsir. Atau mana? Puja pun nya lebih meresap dalam jiwa, lebih menyum. Pakan awatkan alhamdulillah semua pujian milik bagi Allah. Lebih menyum katanya. Kemudian ratna ji lebih auqa karena tafsil atau gemai pak milik Allah ataupun mustahil. Kemudian gimana? Cuma yang dikatakan apakah no hana gemai tentang puja yang kedua pada pun puja punnya grup yang kedua. Kenakan kan menyatakan dalam bab kaidah ana zikrasi mujmalah sama mufassalan au ka fi nafsi. Tak sebut suatu secara mujmal kemudian baru sebut secara tafsil yang lebih au ka fi nafsi. Apakah hana dengan lagi gemai? Tersebut sesuatu secara mujmal kemudian tersebut secara tafsir lebih auqa bi nafsi. Makanya justru menyatakan lebih berat ipat mujmal yang pertama hanya malik saja tafsir malik, tapi segala sifat-sifat itu hanya disebut.
ba ahmaduhu sifat tafsirnya juga na maliknya dengan istiqaq juga ikandung ba ahmaduhu. Kemudian ba ahmaduhu awak taken ablara hamdan sifat dengan sifat kamal Allah. Itu menyelenggan lebih menggunakan kedua. Lebih menggunakan kedua. Maka ni kenakan naruh berarti malikiyah dan istiqaq juga yang lain-lain. Menyatakan dia alasan mengenai tentang masalah mujmal pekan ke dahulu alhamdulillah. Nyan alasan uka apa? Pekan awal alhamdulillah dengan ahmaduhu wa fi hadis Muslim. Karena tersebut dalam hadis Muslim dan selainnya to inna hamdalillah. Sesungguhnya pujian itu milik Allah. Maka oleh musannif numulai dengan alhamdulillah. Kemudian baru numulai dengan ahmaduhu to karena dalam hadis inna hamdalillah. Dia pakai inna itu. Sesungguhnya semua pujian itu milik bagi Allah. Nahmaduhu, kami puji akannya Allah. Wa nasta'inuhu, dan kami minta tolong akannya Allah. Karena gekalan berarti oleh musannif sesuai dengan hadis. Mula pun dengan jumlah ismiyah, kemudian disambung dengan jumlah fi'liyah, maka oleh musannif juga ni ikut lagian. Makanya kenapa hadis suka wa fi hadisi Muslim wa ghairi inna hamdalillah. Sesungguhnya semua pujian itu mustahak bagi Allah. Nahmaduhu, kami puji akannya Allah. Wa nasta'inuhu, kami minta tolong akannya Allah. Pemananya, kami puji akannya Allah li'annahu, karena sesungguhnya Allah itu mustahik lil hamdi. Sama dengan menyatakan hino oleh tungku musannif, condong hino oleh tungku musannif digaknya lebih gecok kepada makna alhamdulillah. Alhamdulillah lamnya adalah untuk istisqa, istiqaq. Ya, walaupun kebanyakan para musannif yang lain kadang-kadang awak tersyarah lillah nya lamnya adalah dipakai ikhtisas. Tapi menyatakan musannif ini lebih cenderung kepada istiqaq pakon. Ilikot pun mustahil keun. Kaya apa? Au mustahiqun li maduhu. Kemudian hina juga lagi li annahu mustahiqun li hamdi. Makanya menyatakan mengenai tentang urutan pakan puja dengan jumlah ismiyah ilai, kemudian dengan jumlah fi'liyah, maka nyan kita kalan ikut hadis. Ya, nyan ikut hadis. Apa dalam kena kena. Ataikun wa fi hadis Muslim asyara illa anna ma sana'ahul musannif muwafiqun lima fil hadis. Isyarah kepada bahawa sungguh barang yang gepegat akannya barang oleh musannif itu adapun akan muwafakat, adapun itu muwafakat cocok bagi barang yang lah hadis. Dan mengisyarah dengan tafsirnya kepada bahawa sungguh alhamdu yang pertama itu ilat pada terjadi alhamdu yang kedua. Kau kajilah kan? Berarti yang pertama karena memang sesuai dengan hadis. Yang kedua mana? Ya, yang kedua untuk menjelaskan yang bahwasanya pujian yang pertama. Pujian yang pertama itu ilat pada terjadi pujian yang kedua. Berarti na ahmaduhu, berarti na ahmaduhu nyo alasannya karena alhamdulillah. Pakan nu puja dengan ahmaduhu ablagha hamdan karena memang Allah Taala adalah pemilik bagi sekalian pujian. Nampak? Makanya sehingga nu pembalagha hatu mandum. Dah pembalagha nu sebut mandum. Ablagha hamdan akmalahu azkahu wa asmalahu. Ngan pada faham mandum. Tetap pada sumbernya alhamdulillah. Dah malikun bihamdin. Allah Taala pemilik bagi sekalian pujian. Nampak? Tunggu jangan nampak? Kalau mah ya nyamban. Karena dasarnya puno alhamdulillah Allah Taala mustahil bagi pujian. Semua pujian makhluk adalah mustahil bagi Allah. Sehingga muncullah ahmaduhu ablagha hamdan dan seterusnya. Makanya nyan isyarah daripada purkun hadis pun pujian dengan Allah dengan jumlah ismiyah kemudian dengan jumlah fi'liyah. Nyan kepada isyarah haji. Berarti hino je kalau hadis enggak jelas. Beda ulang le lekut untuk jio tak kena. Alhamdulillah. Mana alhamdulillah? Sesungguhnya semua pujian itu mustahak bagi Allah. Kengkai leh.
Ahwatai kamandung pujian mustahak bagi Allah, milik bagi Allah. Nahmaduhu, kami puji akannya Allah. Maka muncul nahmaduhu daripada alhamdulillah. Munancit musanah likat alhamdulillah nekun pun. Kemudian hina nekun ahmaduhu ablagha hamdan. Yang pandai muncul pujiannya. Muncul pujiannya adalah daripada alhamdulillah, karena semuanya pujian itu mustahak bagi Allah. Ya, kan sesuai dengan hadis. Yang isyarah hadis, maksud hadis. Ahwatai mandum puja milik Allah ataupun mandum puja itu mustahiknya Allah. Kaya kan? Maka nahmadu, kita puji akan Allah. Nyalong rasa kamu engko mulia ke? Nyamanan. Nyan ka le engko. Nyan ka. Ya. Kalau Mbak Umairah ngalahi. Kalau la Umairah asyarah ai nahmadu ilah faka'annal musannif, maka seolah-olah musannif itu berkata pula ahmaduhu ablagu hamdan ilah. Aku puji akannya Allah akan semubalaghah puja ilah li'annahu mustahiqun lil hamdi. Kau kajilah. Berarti sumbernya ahmaduhu daripada alhamdulillah. Maka seolah-olah pakan kum sanai puja ahmaduhu ablagha hamdan, karena Allah Taala mustahik bagi pujian. Nyan menan. Ya, nyan kah? Ka. Nyamban. Tok tu matan tu tak putruk. Ya, be hanaija. Wa asyhadu, dan aku bersaksi. Artinya a'lamu. Aku yakin. Nya mana asyhadu. Aku yakin anna la ilaha, akan bahawa sesungguhnya tiada Tuhan. Bermakna la ilaha artinya la ma'buda bihaqqin fil wujud, akan bahawa sesungguh tidak ada yang disembah bihaqqin, dengan yang sebenarnya, fil wujud, pada wujud, kecuali Allah. Allah al-wajibul wujud, yang wajib ianya Allah akan ataupun yang wajiblah wujud, kecuali Allah yang wajib wujud. Ya nai deh. Kemudian oleh musannaf oleh nu puja Allah, kemudian nu tasyahud saksi oleh musannaf to ashhadu. Pemana asyhadu? Nya ingat makna asyhadu adalah a'lamu, long yakin bahawa hana yang disembah dengan sebenarnya pada wujud melainkan Allah yang wajib wujud. Makanya makna asyhadu nukunyo ingat. Nyompak kali syarah. Makna asyhadu kan bersaksi dengan abah mentang-mentang. Tapi kebanci a'lamu, yakin. Mana a'lamu? Tiga ai pada dalam kaliubi. Bimakna atayaqanu. Aku yakin. Wa az'anu, dan aku akui. Jadi benar dua. Yakin dan mengakui. Yang mana asyhadu. Makanya ahwate getanyo tungku tasyahud. Asyhadu alla ilaha illallah. Dalam sembahyang. Yang maknanya, maknanya aku bersaksi. Maknanya aku yakin dan aku akui akan bahawa tidak ada yang disembah dengan sebenarnya pada wujud melainkan Allah yang wajib wujud. Nyan makna ji. Beryakin dan mengakui. Maka apa kata? Fala yakfi ilmu wahdah. Maka tidak memadalah oleh mengetahui wahdahu, sendirinya mengetahui. Ya, bat. Kak. Jadi hana umadah dengan yakin mentang-mentang nunggu. Yakin mentang-mentangnya hana umadah yakin. Tapi hana mengakui ngate. Yakin. Hai, mesti contoh. Hina aku pegah hana umadah. Yakin sendirinya yakin. Yakin kita ya Allah Ta'ala. Ini contoh sebagai contoh. Tidrau orang kafir ni yakin yang bahawasanya ma'bud bihaq adalah Allah. Yakin ji. Ya, yakin ji. Itu pun. Tetapi haitem dia akui. Haitem izan. Maka dia itu tidak Islam.
walaupun mengucapkan asyhadu. Nampak? Makanya orang watai sidra urang kafir diucapkan iji berarti asyhadu alla ilaha illallah, nyanji beryakin betul-betul berarti Allah Taala ma'bud bihaq, dan juga dalam hati ji diakui nyan baru Islam. Munyo semata-mata yakin mentah nyo hana Islam. Kata boh. Kemudian hana mumada oleh ilmu wa tayaqun, mengetahui dan yakin, min ghairi idzan, daripada keadaan mengakui, menancit. Dia yakin tapi hana diakui. Itu pun berarti Allah Taala yang ma'bud bihaq. Itu pun je. Kemudian dia yakini betul-betul berarti Allah Taala ma'bud bihaq, dia yakin je. Tapi hana diakui dengan hati. Lagi contoh urang munafik niku. Urang munafik kalau digambarkan dalam ayat, urang munafik ini di hadapan urang Islam dia itu berbuat kebaikan, dan itu pun bahkan dalam Taurat kamu tulis. Kau kan? Itu pun je. Lagi contoh awak kawan Nabi Musa kan? Itu pun. Tapi hati akui justru disom salah, dipelemah salah. Han diakui je sangat. Tapi itu pun dan yakin berarti Allah Taala hana lain berarti ma'bud bihaq selain Allah. Itu pun je. Dan dia yakin. Tapi hana diakui. Toh ibaca juga asyhadu an la ilaha illallah ikut ju. Tapi la ate ken. La ate. Ya, makanya munyo seandainya hana ilmu dan yakin, kaya kan? Ataupun bagada kemuno hana diyakini beserta izan, nyo hana gekun dengan uringan ka asyhadu, kai bersaksi. Kan sidra urang tamu Islam nyo betul-betul. Baru tamu Islam. Gimana betul-betul? Berarti diucapkan dengan abah. Kemudian diyakin betul-betul berarti Allah Taala nyo hana yang disembah dengan sebenarnya pada wujud melainkan Allah yang wajib wujud. Yang diyakin beserta diakui lah betul. Betul pengakuan dia yang betul. Abah diucapkan, kemudian diyakini betul lagi ucapan dia kan, tapi berarti hana diakui. Pengakuan ngate hana izaan ni. Makanya hana tamu Islam mana. Ya, makanya asyhadu nyan cakupan mana ji. Kiban atayakanu wa azan. Yakin beserta mengakui. Ya. Oh dalam Cina aku pegang kama waqa'a li ba'dil munafiq, sebagaimana barang yang terjadi bagi sebagian munafik. Jadi orang munafik lagi yang kiban lagi yang ditipu dan diyakin hana yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allahnya, itu pun dah yakin tapi hana diakui tak kan? Hana diakui. Nyan menan hedungku. Nyangka. Makanya hino kagum pakai tasyahud. Pakai tasyahud. Pakai tasyahud. Karena hadis Nabi mendakalan kullu khutbatin laisa fiha tasyahudun fahiya kal yadil jazma. Nya hadis. Tiap-tiap khutbah yang hana ba khutbah tersebut tasyahud, nyan khutbahnya sama lagi yadil jazma, jaro urang yang buduk. Pemana ji maktuah terpontong. Hana keberkatan. Makanya dalam khutbah je benar tasyahud. Makanya ada pidato bi menan kan tunggu. Alhamdulillahi rabbil alamin, yang ringkas. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Syahadu an la ilaha illallah. Ataupun le puja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Nyalagian khutbah. Berarti benar tasyahud. Benar tasyahud. Karena berkali Nabi, punya khutbah yang hana tasyahud, hana saksi berarti keesaan Allah, dan hana saksi berarti Nabi Muhammad utusan Allah, dan sama lagi jaro yang terpotong. Kaya di jazma. Berarti hukum buduk. Mau jaro urung buduk. Kiban. Makanya kan hana sedikit keberkatan kan. Sang nauke sang tu. Nyan ehna nilai. Nyan ka kan? Ka. Kemudian lam hai dengku. Mereka kala. Nyo kaji dah pupah al-wahidi mda. Tang hai dah jago pilih ke. Ka. Kemudian tasyahud ataikun asyhadu an la ilaha illallah. Hino termasuk rahasia yang cukup raya. Salah sabah tu dalam hadis Nabi dipegah miftahul jannah la ilaha illallah. Yang hadis
kunci syurga adalah la ilaha illallah yang kunci syurga. Ya, galak. Ya. Jadi lagi kan. Jadi rakyat tak tersimpan rahasia pada la ilaha illallah. Kemudian lo pegah seberangkasa orang yang ucapkan la ilaha illallah pampun dosa. Pampun dosa. Pampun dosa. Sehingga itu dalam hadis lain nak sambungan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian kandungan lain daripada la ilaha illallah yang tertembung ke dalam jurusan tajwid. La ilaha illallah, semua huruf la, hamzah, ilaha dan seterusnya semuanya adalah huruf yang bangsa jof, kerongkongan. Ada itibit mandu bilang lam rongga, lam abah. Kan huruf yang bangsa lidah. Bangsa lidah kan huruf yang bangsa lidah, tapi bangsa kerongkongan. Maksudnya bangsa kerongkongan, maka kerongkongan adalah dia itu sampai kepada hati. Makanya ucapkan la ilaha illallah, nyo langsung kena meresap ngati. Nyala rahasia. Nya rahasia. Nyam nyatakan huruf mandu huruf dari la ilaha illallah dan mandu huruf bangsa kerongkongan. Sehingga pengaruhnya adalah kena ba'ati. Ba'ati. Ya, bat. Yang lebih jelas tunggu kedihlah dalam dusuki umul barahin punya dekri napa yang betruk kenan kan majid dah gede bab pembahasan terakhir keplah kelebihan la ilaha illallah payah tak antara kafir dengan Islam yang orang baca la ilaha illallah yang salah baca kafir yang betul baca kunci syurga miftahul jannah la ilaha illallah. Makanya ada lepluh lega tak ucapkan la ilaha illallah. Betul. Kunci syurga ya. Bila salah kunci neraka. Nama pun terdua. Munya betul kunci syurga. Munya salah kunci. Makanya betul bak la bupayang. Ba Allah yang bupayang. Walaupun tawakaf ini. La ilaha illallah. Bukan dalam tat. La ilaha illallah. Apa yang di? Baik, la ilaha Allah. Allah. Ana kira Allah. Apa yang di? Walaupun dua kali memuji Allah, buhi panjang. Nyanjuk kepada kunci syurga. Punya salah kunci neraka. Dah pilih. Galak-galak. Kajian. Wallahu a'lam bishawab.